Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. But iwe apoli wambo kulanda ati no, just tell us where did you get the money? Where did you get the money? Ala? There are even some of you at ah, eh, tayari, where do you work? You are ever on social media. Once mulya kubulilwa amano, that is being shallow minded. Ina paso ndebomba. I am working. And what I'm going to be paid, you can never compare yourself to me. That's why I stay kuno kuroma. That's why I stay kuroma kuno. That's why I stay kuroma. That's why I've even afforded to marry that woman there. She even flies. Alaya koli dawela shani. Imwe nga yamukoli da te naba musha tayari naba musha koli. No, it's because I can afford an air ticket. That's why. Imwe munafira kuchita na afford tia eh eh nani kanefe bus ukuya munafya wafyashi benu kuna konde mwafirwa. You can't, because yes ulacherera niwe accountant ero ka company uwombamo capital ni 50 pin kuti walikwanishe ticket tiwalikwanishe tatuikwanishe ufola 2 pin 5 eh? Pakuya kunchito wachana kayango bakubikira mu fuel ero nga waise pa social media tayari where do you work, tayari where do you work? Hey, we are on different levels bwana, we are on different levels. Pano pene so ndeikala pasho nga kapitana wapitana tamuna mfoko ndelanda taba mu fyalo 15 atuma 15 akutumina fye muntu 15 atwala omwana aya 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 ice cream 15 iwe nani unkakupera 15 iwe accountant iwe nani ngakupera accountant wapazika zinani ngakupera 15 na petty cash yako company womba ni 500 wala kupera 15 ni nani? But me, politician ndala, politician, I've got my little influence. That's why I'm given what I'm given. So, munaibika pambale pa, tuila ilinganya, nga naye bata I'm broke. Na afipusana. Na broke yobe. Na afipusana. Ilinga naye bata I'm broke. Nisha blista nka 500 ninkwata, ka 1 pin ninkwata. 500 is not a problem. 500 kwacha is not a problem. Ila den nishakweta ma bundles na ishafati shikweta natumile fyo muntu 500 kwacha yaingira. Na shita na ma bundles. Because I'm a politician. Walasa mkunje wati can you eh, account, can you account, can you account. Does that make sense? Abo ishenda lama bambibale mpera ushe shove ni shinakuibira. If somebody gives me 5 pin, busheni shishove. Is it your money that you should complain? If somebody gives me 5 pin, is it your money? If uh, that company gave Faith Musonda, we gave Kuriwa PF $4 million, is it your money that you should complain? Is it your money? That's why now, whenever the government, if you are who savage to. But you were apoli wambo kulanda no, just tell us where did you get the money? Where did you get the money? Ala? There are even some of you at ah, eh, tayari, where do you work? You are ever on social media. Once mulya kubulilwa amano, that is being shallow minded. Ina paso ndebomba. I am working. And what I'm going to be paid, you can never compare yourself to me. That's why I stay kuno kuroma. That's why I stay kuroma kuno. That's why I stay kuroma. That's why I've even afforded to marry that woman there. She even flies. Alaya koli dawela shani. Imwe nga yamukoli da te naba musha tayari naba musha koli. No, it's because I can afford an air ticket. That's why. Imwe munafira kuchita na afford tia eh eh nani kanefe bus ukuya munafya wafyashi benu kuna konde. Mwafilwa. You can't. Because yes, ulachelela niwe accountant. Elo ka company ubombamo capital ni 50 pin. Kuti walikwanishe ticket. Ti walikwanishe. Tatuikwanishe. Ufola 2 pin 5. Eh? Pakuya kunchito wachana kayango. Bakubikira mu fuel. Hello, nga waisha pa social media. Tayari, where do you work? Tayari, where do you work? Hey, we are on different levels, bwana. We are on different levels. Pano pene so ndeikala pasho nga kapitana wapitana. Tamuna mfoko ndelanda tawa mufyalo. 15 atuma. 15 akutumina fye muntu 15 atwala omwana aya alya ice cream 15 iwe nani unkakupera 15 iwe accountant iwe nani ngakupera accountant wapazika nani ngakupera 15 na petty cash ya ku company bomba ni 500 wala kupera 15 ni nani? But me, politician ndala, politician, I've got my little influence. That's why I'm given what I'm given. So munaibika pambale pa tuilailinganya nga naye bati I'm broke nafipusana na broke yobe nafipusana ininga naye bati I'm broke ninshablisa nka 500 ninkwata ka 1 pin ninkwata. 500 is not a problem. 500 kwacha is not a problem. Ila den nshakweta ma bundles na shabati shikweta natumile fyo muntu 500 kwacha yaingira nashita na ma bundles because I'm a politician. Walasa mkunje wati can you account, can you account, can you account? Does that make sense? Abo ishe ndalama bambi bale mpera bushe shove ni shinakuibira. If somebody gives me 5 pin, bushe ni shove. Is it your money that you should complain? If somebody gives me 5 pin, is it your money? If that company gave Faith Musonda, we gave Kuriwa PF $4 million, is it your money that you should complain? Is it your money? That's why now whenever the government, if you chita, who savage to. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.